Marlen bey, Qırımda nam qazanğan aydavcı. Duvarları da OSB. Pek öyle. Apaylardan uzaqlıqta. Evet, pek tınçlıq sevgen adamlar içün. Anda ne yapmağa? Ne köset? Здравствуйте. А вы местный житель, да? Да. Давно живете здесь? 15 лет. Интересные, конечно, места. Мы первый раз сегодня. А чем занимаются вообще? Вы чем занимаетесь? Я пенсионер. Он собакой занимаюсь. А Он- много местных О, жителей? блин. Саженец нес и потерял. Придется идти. Копался с ним сколько. И уронил. Много местных жителей здесь? Пять человек. Пять человек? Да. Постоянных, да? Постоянных пять человек. А так вообще как время проводите? В лесах Ну вот, собираете? кто чем... э, Ну вы там, я видел, возле Толстого стояли. Вот это вот. Да, мы там машина. Вот это. Они туристами занимаются, там скотиной. Ага. Э, Слава с Галей тоже вот эти вот коровы ихние, скотина. А я, вот у меня одна скотина. Ну, пчелки еще. Вот. По лесам много ходите? Нет, немного, что-то вот. I don't claim to be the creator, but I can say I take the strange variables of human life and make something out of the crazy, save hundreds of lives. I don't claim to be the creator, but I can say I take the strange variables of human life and make something out of the crazy, save Bu qoba ebet. Bu marmor qobadan da kirişi büyükçe mında. Kamera bir şey körsetmey, qaranlıq. Amma balaban, vah, Allah. Baqqan adamlarğa selâmlar olsun! Oho-ho! A bu tereklerniñ tamırları. Oşay. Daa men bu qobayı pek begendim. Tamçı tamçılay. Mında yel yoq ve er zaman bir teşikke tamçılay. Vau, nasıl balaban! Bu taraflar. Vau! Able! Endi sol tarafnı. Hop. Sol taraf, sağ taraf. Demek, biz anda tepesine yüremiz, biz bilmeymiz, bizim ayaqlar tibine o qadar büyük boşluq, qoba olğanını, e? Onı duymaysıñ. Mında yüksekligi bir on beş metre vardır. Pek yüksek. Hey-hey-hey! Sen iç te sesiñ zorlatmayıp yırlasañ, aytsañ bir şeyler, mında yüz dane adam toplansa, er şey olur. Mına buz. Endi çıqış yanına azca buzlattı işte. Kitaplarda oquğan edim, yazda, hanlıq vaqıtta, yazda qobalardan buz ketire ediler, han sofrasına. Men tüşündim. Bir malümat keldi, olarnıñ qorantalarına kulak yapacaqlar dep. O zaman olar qorantanen gece toplaşıp, Qurtluq köyüne qaçtılar. Qarbabam babası pek bilgili agronom edi. Ve o Qurtluq, bu Qarasuvbazar rayonlarda da tütün östürgen edi. Ekinci qarbabam, o Tuvaq köyünden edi. O Qarabiy Lâylâda çoban oldı. Bütün ömür mında Qırıma 40, 40 yaşınace yaşağanda çoban oldı. Ve bu episi qobalarnıñ adlarını, yerleşkenlerini episini biler edi. Amma, yazıq ki, biz onı o zaman küçük edik, özümiz çoq meraqlanmazdıq, imkânımız yoq edi. Dublânskogo aralığı. Skazka qobası. Münevver bey. Bizim speleologik bu birinci tecribemiz. Ellernen de tutmaya kerek ve yipni de tutmaya kerek, e? Masal qobası. Öyle pek teren degil, amma meraqlı. Marlen! Pek meraqlı mında. Stalaktitler pek çoq. Keçken aftada teatrge bardıq. Kim eken Ahmet ahay pyesası. Pek begendim. Pek yahşı, külkünçli öyle, öyle bir sostav anda, amma adam pek az edi. Yazıq ki, adamlar kelmeyler. Yazıq edi, pek yahşı öyle qoyulğan pyesa. Eşref ağa anda baş rolünde. Bayağı küldük. Mına bu afta, ya da bu afta degil, yaqın vaqıtta Alim, eski film bar edi da, Alim Aydamaq, Hayri Emirzade baş rolünde, onı Qara deñiz renkli şekilde mına neme, Tsentrumde kösterecek ekenler. Bu Ahmet Ahaynıñ müellifi Edip Emir. Onıñ pyesalarını pek begenem. Pek yahşı, istidatlı bala. Öyle yahşı yaza. Onıñ da öyle ince yumorı. O taraftan. Demek biz Viola qobağa keldik. Ustalığı başlanğıç derecede olğan speleologlar içün pek meraqlı eken. Biz tamam öyle speleologlar Marlennen. Onıñ içün biz anda yol tutamız. Очень, очень глубоко. Туда надо, конечно, с веревками спускаться. И там надо в каске спускаться. Там камни такие сыпучие. Başına da tüşmey oy bir şeyler. Amma teşik pek terendir. Mından körüngen qadar bir 15 metre qadar terenligi bar anda. Yanında pek büyük zallar. Nu, resimde eñ, eñ dülberi bu. Eski evçikler anda. Coyulğan dağlar arasında coyulğan bir köy. Mında yerli sakinler ğaliba bir-eki adam yaşay. Ken yolnen mümkün tüşmeye. O ğaliba o taraftan tüşe ya da doğrusına tüşe. Mına bu yol doğru maşinamızğa tüşmek kerek. Böyle yerlerde tabiatnıñ qocamanlığı körüne. 27 biñ, 28-ge yaqın. Ne qadar vaqıt? Vaqıt 9 9 saat. saat.